Sælveriði, ég heiti Ragnar, ég einn af stofn meðlumum Pírata í Hafnarfirði. Ég að bjóða mig fram núna sveitarstjórnarkosningunum og helstu máli mín myndu vera aukið gagnsæi, græn mál og svona almennt málefni Hafnarfjarðarbæjar og ég tel að síður nú eru heilmikið rými fyrir betrumbætur og lagfæringar í hinum ýmsu málum.